Witajcie w mojej kuchni. To nie jest tak naprawdę moja kuchnia, to jest kuchnia od Agi. Aga, co będziemy robić dzisiaj? Hamburgery. Hamburgery. Żadnego product placementu, aczkolwiek jak jakiś producent przypraw chciałby się zgłosić do mnie i dać pieniążki, to oczywiście bardzo chętnie. To jest Aga Moździerz się to nazywa, prawda? Tak. Dobra, po kolei co tu jest potrzebne? Dobra, to robimy taką mieszankę przypraw. Tu mamy rozmaryn, pieprzu trochę, kolendry, gorczycy i zaraz jak to steguje, to dodamy jeszcze majeranku, tymianku i kminku. A tu zostało zrobione mięso, czy coś tu jest szczególnego? Wołowina i to jest z antrykotu. Nigdy nie wiem w sumie jaki to jest kawałek. Czyli antrykot to taki kot, gatunek jak lew, tak? Tak. No to świetnie. I teraz czynność jaką ty robisz, to gnieciesz. Ucieram. Ucierasz, dynamiczne przejście. Nie wiem, czy jeszcze się zastanawiali kiedykolwiek, moi drodzy, ale cebula tu ma takie włosy u góry. I jak się cebulę jak jej się to ucina, to tak jakby cebula była u fryzjera. Patrzcie teraz. Aga tutaj pokroiła cebulę, ja ją tylko obrałem, bo ja zawsze płaczę, bo mi jest tak szkoda, że to Jest słaby. jest ostatnia, już nie będzie co jeść, że po prostu nie mogę. Teraz Aga, co to tu masz? Obieramy czosnek. To jest polski Bo ta czosnek. Tak, polski, a ta cebula będzie po prostu do hamburgerów, żeby sobie włożyć. Czosnek został włożony do takiej machiny specjalnej, w której on teraz zostanie przetworzony na biomasę. To skojarzycie ją na pewno z Mass Effecta. Uwaga, będę robił. Czuję się jak zbrodniarz wojenny, najgorszy. Ten czosnek tam... Lol. Dobra. No, starczy. I to dajemy do mięsa. Tu już wsypałam część przypraw. Jedyny tylko minus tego jest to, że trochę czosnku tutaj zawsze zostanie. Bo Zawsze można wylizać. To ty wyliżesz. I uwaga, syp! Tutaj czekają buły. Czy to są Aga jakieś specjalne buły? Tak, z sezamem. Już pokażę sobie górę jedną. To są buły ze sezamem. Pokazywam wam sezam. Tak. Aga mi wydała polecenie. Ty to mieszaj! Oj, sznureczek. Ja to będę teraz mieszał. Albo jak to się po śląsku mawia, fyrlał. A Aga będzie kroiła. Łopatrzcie jak kroi. Łoje paniutka. Jak mi ktoś będzie chciał... Ja w ogóle bym poszła sobie do szkoły takiej kucharskiej, żeby mnie Idź. nauczyli. Patrzcie jak mieszam. Dobrze mieszam, Aga? Pięknie. Mieszaj mocniej. O. Aga, bij jajo. Czy się uda? Cały YouTube trzymie kciuki. Coś jest. Coś wypływa? Udało się, Aga? Tak. To dobrze. I to jajo pójdzie tutaj. Żółtko tylko. Dobra. Aga, co ty robisz, dziecko? Formuję kotlety. I czy to ma mieć jakąś specjalistyczną formę? Takiego okrągłego. Poka ładnie do światła. O, nie no. Bo zawsze mam z tym problem, bo zawsze one mi wychodzą jak takie kotlety. To tak ma nie być? Bo to powinno być tak, nie i tak się usmażyć. Raz. Moi drodzy. Mięso w makro. Łapka w górę. Aga wylała oliwę i szmaruje patelnię oliwą. Ja wam powiem szczerze, że lepszym pomysłem mi się wydaje wysmarować zanim się na ogień wstawi, ale to tylko moja propozycja. A czemu nie będzie z tym złego? To się wytnie. Aga teraz do przyprawia. W przepisie było, żeby to solą potegować. Czy to jest sól morska, jako że jesteśmy w Gdańsku? Tak. A nie, to jest sól z Wieliczki. No, ale jaja. To jest ta sól. Chcecie sól z Wieliczki? Przyjedźcie do Gdańska. Moi drodzy, teraz Niklaus kroi tomata. To jest tomata, to jest Niklaus. Jest nóż. No i cóż, jadymy. Będziesz nagrywać jak przekładam? Mam nadzieję, że się nie zabije. Tak. Wszystko. Mają być cienkie te plasterki?
Nie, grubsze. No dobra. Jeszcze grubsze. Jeszcze grubsze. Gdyby nie stykło tomaty. O. I od razu je kłaść tam na ten talerz. Dobra. Moi drodzy, jest! Przeżyłem. Dobra. Ten, moi drodzy, się troszkę rozczupcył, ale no się nic nie stało. Będzie dobrze. Patrzcie, jakie piękne. Patrzcie jak pięknie parują, a jak pięknie pachną. Nie możecie poczuć tego zapachu. Zapach poczujecie dopiero jak dacie subskrypcję, kupicie koszulkę na Haderlocku i dacie donate'a na live na Hitboxie, nie Aga? Tak. Bez przygotowania robię test. Czy się obalę z zachwytu, czy się obalę ze Nie no, nie ma salmonelli w mięsie, uwaga. Dobre? No ale zadałam pytanie. Uja, dobra. Teraz jak tam się smażą te mięsa, to moi drodzy zrobimy tutaj fajny, super ekstra sos, albo tak zwana po śląsku zołza z jogurta greckiego o nazwie jogurt grecki. Bakoma, tutaj możecie się zgłosić jak chcecie jakąś współpracę. Majezon i przyprawa eridonu do cacyki. Ile Aga tego majezonu? 3-4 łyżki. 3, a tego Tyle łonego samo. też 3, a no i tak. Tak to wyszło. Teraz jest super skomplikowana operacja przekładania bułków z pieca na talerz. I to w sumie będzie tyle. Nie, Aga? No. Wow! Pokazalibyśmy efekt końcowy jaki wyszedł, ale musicie... Wszystko zjedliśmy. Dokładnie, polecam takie zrobić, takie dobre, oj.